tabanan pasang naik pasiala tabanan mamuke urang di kuala onde angin baramui malam naikkan layang denai barambui usah karebana banang den singkema oi lala puak pulo ramila urang di tengah sawah urang malape yo layang-layang dan lape pulo layang-layang den untuang kok ngamu yo dinaikkan dan paci kuat nak janyolate padiah tangan dek mama cikan kironyo datang badai mahampe layang-layang den butuh di tangan dan paci kuat nak janyolate padiah tangan dek mama cikan kironyo datang badai mahampe layang-layang den utuh di tangan
Darmas Raya kita bajanji sahidu jo samati. Tapi kini apa tak jadi, carano kurang adia tarimo. Biarlah denai tangguangkan surang, luko hati adia turiakan. Biarlah denai tangguangkan surang, luko hati adia turiakan. Jambatan panjang di Sungai Dare, banyak orang muda balalu lalang. Hati den arok yo arok came ko adiak di sutiang urang. Yo lai came adiak di sutiang urang. Yo lai came adiak di sutiang urang. Simpang ampe di Kota Baru, kaki dah jalan ke Simpang Tiga. Biarlah denai adik tinggalkan, kadenai cari yo panggantinya. Iyo lai kaden cari yo panggantinya. Iyo lai kaden cari yo panggantinya. Iyo lai kaden cari yo panggantinya. Iyo lai hidun sana, hidun sana, mulara kasadonyo. Lelah gera mati dibunuh detua, mati dibunuh onte lastan say urang subara. Lelah gera mati dibunuh detua, mati dibunuh onte lastan say urang subara. Ambo banyanyi parintang rusuh bacarai, rusuh bacarai josa
mogada de tuanoy ambo banyanyi parintang rusuh bacarai jasa mogada lalah lidi galuangan desan saya mati dibunuh dake tapian lalah lidi galuangan desan saya mati dibunuh dake tapian nyampang tadiri tiang gantuangan takkan ajo mande nandi tinggalkan yolah malah nyampang tadiri tiang gantuangan takkan ajo mande nandi tinggalkan
kan doang urang batabuy. Hei Satio bulan Muharram nanti adokan. Hei Satio bulan Muharram nanti adokan. Asik bersama channel Endra Sony. Urang nan datang mancalia bacan dosamu. Hei dadang kete tuo mudo dak ketinggalan. Oh dadang kete tuo mudo dak ketinggalan. Mr. Morgan. Andai manurun sakatum kaki di Mina. Oh, mbak itu bahana sejarah nan mengatukan. Hei, mbak itu bahana sejarah nan mengatukan. Bersama Ranger Koyang. Hey! Asal mulonyo agamo Islam bagama. Si dulunyo nan menyebarkan. Oh si Burhanuddin dulunyo nan menyebarkan. Itu mana bui yo kemajuan. Hei Satio tahun pembangunan makin nyata. Hei Satio tahun pembangunan makin nyata. Bertambah banyak oi tak jadi perubahan. Ini piamatlah ado wali kotanyo. Hei ini piamatlah ado wali kotanyo. Asik. Di rantau urang. Oh hujan batu oi kan duang di kampuang kita. Oh hujan batu oi kan duang di kampuang kita. Eloklah kita oi samo tupang manupa. Oh itu banati tua urangan tua. Hei mbak itu banati tua urangan tua. Oke masih kita bersama Mr. Morgan dari Ranger Koyang. Spesial di sore yang berbagi ini bersama channel Endra Sony. Hidup inan di nagari Allah yolah hiladun sana. Ba itu buruannya untuk kami. Hey Mr. Morgan.
kembali baru teman yang kita hari ini sudah berbahagia bersama Mr. Morgan, Ranger Keo dan Channel Endra Sudi.
rasukan